Biz bu dili uje kaybederdik. Şindi spasibo te GRT-ya. Hem çok lafederlär GRT-da, hem biz üüreneriz GRT-dan lafetmää gagauzça. Bana o gagauz dil halis tatlı. Bu açık bir dil, nicä, pak gözäl, gözäl lafetmää bu dillän. Biz lafederiz gagauzça her gün. Evdä dä, sokakta da, panayırda da. Naşey yapmaa korumaa, çeketmää te bu genç mamulardan, ani lafetsinnär uşaklarınnan evdä gagauzça, rusça onnar var vakıt üüreneceklär. A biz kaybederiz dilimizi, zerä evdä anası-bobası üüretmeer uşakları. Bu en büük kabaat bizdä. Bän pek beenerim bizim gagauz dilimizi. Deyni bän o dildä lafederim taa küçüktän. Benim anam lafetti benimnän taa küçüktän gagauz dilindä. Bän dä kendi kızlarımnan hep ölä gagauz dilindä lafederim. O bizim ana dilimiz. Bän sanêrım, ani biz dilimizi hiçbir kerä diil lääzım kaybedelim. Bizim dilimiz bizä deyni hem paalı, ne kalmış bizä bizim dedelerimizdän. O üzdän dä bän sanêrım, ani biz lääzım koruyalım, zenginneştirelim, hem dä kendi uşaklarımıza da onu verelim. Büünkü gündä bizim dilimiz kaybelmää başladı. Deyni dilimizdä lafeder hep taa az, taa az insan. Ama bän sanêrım, ani küçüklär dä, büüklär dä lääzım hep lafetsinnär kendi dilindä. Bu gözäl günnän bän bütün bizim gagauz halkımızı kutlêêrım. Bän isteerim adamaa bizim halkımıza, ani koruyalım dilimizi, zenginneştirelim. Hem dä hiçbir kerä dä unutmayalım, kim bizim dedelerimiz. Bän pek hodullanêrım, ani bän gagauzum. Nicä gagauz dili diil paalı, herbirin kendi dili hep o paalı. Nicä olmayacek, herbir insan kendi dilini savaşêr sohranit etmää. Bän bakêrım, taa çoyu lafeder rusça. Siirek uşak ani gagauzça lafeder, ama lääzım sadiktän çeketmää uşaklar gagauzça. Sora şkola, evdä hepsimiz ne isteeriz. Bän savaşêrım kendi nepotlarıma, ani Ukrainadan da gagauzça lafetmää. Ani uşaklar bilsin. İi kutluca olsun, hepsi islää olsun. İnsan, gagauzlar hepsi birliktä olsun. Barabar. Barabar olalım, dili dä koruyalım da. Ne kadar var bizim, kullanalım, kullansın ötää dooru uşaklar da dilimizi. Beni bobam nasıl duudurmuş, gagauz, gagauz da lääzım gidelim, dilimizi dä kaybetmeyelim. Üüretsinnär şkolalarda, nasıl etsinnär, ani hem verilsin znaniya onnara gagauz dilindä. Sevineriz, ani biz gagauzuz, var bizim dä avtonomiya. Nu, kutlêêrım da hepsini gagauzları, hepsini nesilleri. Uçitelka ne var, hepsinä saalık da üüretsinnär gagauz dilini, hepsi. Kutlêêrım hepsini bu günnän, gagauz dilinnän. Halkımızda dooru lääzım bu dil kullanılsın, unudulmasın. Nu, ani unutmamaa da lääzım, taa çok lafetmää evdä, kullanmaa evdä dä, şkolalarda da onu kullanêrlar da, okullarda, sadiklerdä dä, çocuk okullarında da kullanêrlar. Bu hepsi zavisit eder bizdän. Evdä dä, evdä kim nicä isteer, ölä dä kullanêr. İstärsälär kullanmaa, saymaa ileri dooru ana dilini, ölä dä sayaceklar. Taa çok tölä açan işidersin, ani birisi halis televizionda, açan işidersin, ani te lafederlär gagauzça, kullanêrlar, tölä beenersin, ani tölä deersin, te halis gözälmiş bizim dilimiz, ama biz bu vakıtlar taa pek savaşırdık rusça da, alıştık rusça deyni, taa çok da rusça dilini kullanêrız. Hep dä nicä döner gençlerin fikiri, te hot giderlär Rossiyada, başka erä dä, nicä var, yabancı devletlerdä dä, ama te bakêrım, ani uşaklarlan diilär savaşêr lafetmää gagauzça, ani unutmasın, ani küüyä dä geldi, ani hem dä ölä dä görersin, ani hep dä gözäl o. Koneçno, lääzım, nicä biz раз kendimiz gagauzuz, koneçno, onu lääzım nicä kullanmaa. Da paalı, ani her bizim dilimiz gagauz. Nicä ne istediyse, ani bizim dilimizi sayêrlar her erdä, ani bilsinnär, herbir neysä. İleri biz neysä därdi, sorardılar, nereyi, açan därdik gagauz, te biz gagauz, därdilär, ne soy naţiya o, ne soy neysä. Kimsey bilmärdi, a şindi gagauz, kendi dilimizi biz lääzım kullanalım. Hadi, gagauzlar, koruyalım bizim dilimizi. Bän düşünerim, ani gençlär lääzım ilerletsinnär kendi dilini, lääzım bilsinnär kendi istoriyasını, tradiţiyalarını. Nicä dedelär bizä savaştılar getirmää bizim dilimizi, üüretmää bizi. Biz dä lääzım kendi uşaklarımızı gelän vakıtta üüredelim. Diil lääzım unutmaa, nedän dedelär geçtilär, deyni olsun bizim kulturamız, dilimiz, hem dä halkımız, ani olsun bilä. Onuştan lääzım ilerletmää hem zenginnetmää kendi dilimizi. Benim halkım da bana paalı. Bän burada duudum, burada benim anam, bobam, burada bän üürendim, söledim ilk lafı, yaptım ilk adımı. Onuştan bän dä savaşacam ilerletmää kendi dilimi, yapmaa onu taa ii. Hem dä savaşacam, ani ilerdä dä insannar unutmasınnar bunu. Bana deyni ana dilim o en paalı dil. Çünkü bu dildä bän lafedeyim hem dä üüreneyim o dili her gün. Bän pek severim okumaa ana dilindä kiyatları. Da isteerim annatmaa bir peet, angısını yazdı Galina Sirkeli. Onun adı "Lüzgerli havada sazların türküsü". Pek isteerim sana, evladım, annadıp, canına ekleyim, ki duyasın, ne o vatan, ne kaldı bizlerä dededän, ne o halk, gagauzluk, ne verer canına mutluluk. Var halkın, var dilin, devletin, bu senin halizdän zenginniin. Gözellik, kudretli dilimiz, baalarlar, çayırlar, topraamız. Evladım, dost-dolay bakınsan, içindän dünneyi siiretsän, ozaman annayacan, canından duyacan, ki ana dilimiz dededän kuvetlik, anamdan-bobamdan nasaatlar, yalpaklık. Kökleşti canımda da yaşêêr büük sevda vatana, dilimä. Bu sevgiylän halkım adımnêr asirdän asirä. Kökleşti üreemdä dä yaşêêr ana topraan türküsü. Her kerä canım aktarêr baa çiçään kokusu.